Ber, an apwoyo ladit Rwot. Apwoyo apwoyo tutwal. Ber tutwal. An apwoyo. Dano obedo ka penyo lapeny mapol ni ah, Rwot orii ma pe nen dong. Oh. Ladit mo commenting Eh. ni Rwot pe dong in dong ikelo. Mm, Ci awaco ni kakare. weki agam lok pa ladit ki action. Eh, pien ni ah, itye ka wire. Ah, yeah. Ka ineno ka ma wabedo iye ni Mm. en aye ka ma gang ker manyen bibedo iye. Ene no. Ma wir tye ka yub me wir tye ka timme. Ya, an apwoyo tutwal, an amoto dano ducu, pe aling ki gin mo marac, ento ati ki leb ni atye ki col i koma, pien yub madit ma tye ka bino-ni, tye jami mapol ma tye ka timme. Man en aye paco ma kinywala iye, adongo iye, kany ma abila madit tye iye, man en aye kabedo-ni kilwongo ni Aloi. Bene ingeyo kanya wutuko peko iye weng. Ah, wangeyo woko ducu. Kanya yang wangu kiketo iye. Ene no. Weng itye ki ngec iye. Ene no. But now, Mm. wawaco ka waneno current affair, Mm. lok ma dong obalo wi dano mada. Mm. Yubu oketo ki statistic ni Acholi ki Bagic onongo population gi odoko. Ento dano mapol, tutwalle lutela pa Bagicu, lutela pa Acholi olingo. Tela pa Gicu woto dwangi ni gin pe ye, kun giwaco ni gin biweko ludito tekwaro donyo iye. Ngo giwaco kito? Ci dong ma dano oloko jo lukine concerned citizen guloko i internet ci jo-ni dok odoki oneno ki kore kun onongo gin dong defending ngo oweko population odoki guketo ki result manyen ma yubo waco ni population pa Acholi pe odok ki pa Bagic bene pe odok kidwoko dong malo dong ni population pa Acholi ni onongo odok-ki era onongo tye ni ki typing namba pa dano pa Acholi kidwoko i wi me alemi pa Bagic dong pe kiwaco kakare dong kite onongo otime iye ci dong gin obedo ki gung cwiny ci oweko dano tye ka penyo wigi ni, Ka ci lok tye kite, ma nyuto statistic macon ni Acholi lucan loyo ma pacent pyerabicel nyo miya cung nining? Eh, dano dong tye ki poto cwiny ki gung cwiny ki dong jono tam tye ni ngo? Ci nongo alego ni in macalo ladit ma dano mapol giwinyo lokki, kono imi nenoni i kom lok enoni. Kakare, kakare. Atamo ladit Brian ki jo ma ginenowa, an apwoyo matek tutwal, apwoyo limma bene nino matin. Ah, lok lobo tye mapol. Ah, ma lukke ki lok me kwano dano ma obino otimme ci adwogine bene obino odwogo, kit ma cik me lobo waco kwede ni ki i nge kare ma kit man omyero kinge wel dano ma tye i lobo nyo i kabedo mo-ni. Pa Uganda gutimo ma bene an abedo i kin jo ma watiyo ki district me neno ne ni jami mapol pe otine i kare me kwano dano. Oweko bene kit ma awinyo kwede aniang ni agago gutiyo ticgi olo ma pacenne pe obedo marac ki i lobo Uganda kulu. Apwoyo bene ka kenyo. Macalo adwogi madit ma dong obino ma kwako Acholi, i ada angeyo ni Acholi tye ka nywal ma onongo wabyeko ni olu onongo kiromo kati ni Acholi gwok dok namba gu tye ka cito oko i rwom ma lamal ma ca okene enenu ma ca okene adwogine marac aye dok bino ngo dwogo cen pien dano nywal ento ngom pe medde enenu ci oweko kaka eni-ni Kit ma lok okatti kwede, Ladit Brian ki lunenwa, an lworona tye matek tutwal. Tutwalle cito woko atir kun aneno kit ma palament tye kwede, aneno kit ma cik me lobo kitiyo kwede. Oweko jo ma myero guti ticgi alongside cik me lobo. Cik me lobo tye yogoyogo tutwal ma weko ngat mo keken tiyo ticce. ma adwogine dwogo i kom anywalli me lobo Uganda. Pien ka ineno kit ma kikwano kwede ki dano, statistic ma onongo myero kudogi, kudugi kit ma onongo tye kwede. Ento ka pe odugo kit ma onongo tye kwede onyo kiwaco ni typing error, gin ma adwogine dugo i kom dano ducu ma i wi lobo-ni, ngo ma otimme ma nyutti tyen lok ma onongo tye ka kenyo? Nenona waco ni Taget mo tye i lobo Acholi kany ma neno onongo myero gukati ni dano tye manok-ki wek ca okene service delivery obed bene magoro wek ocob miti ka jo mo-ni. Ineno wai? Pien ka koni koni wan oneno ot yat dano tye ki peko, yo dano tye ki peko iye, i kite me gang kwan, i kite me nyayo lonyo, eh, ki jami mukene mapol. Population nyo wel dano ma tye i lobo Acholi kany dit adada. Ci ka koni kikelo yat, Nino acel keken nongo yat otum woko pien ki kuca nongo statistic waco ni wel dano ma kwo i kabedo moni tye kit man keken. Eh? Ma nyuto adwogine bibedo can. Ka dong can odwogi pien adwogi me can-ni dano obito, dano obibedo lucan, ngec me piny nyo kwan gire obibedo magoro, eh? Jami-ni weng ka dong watoro kacel, ngo ma weko nyo ngo ma gengo ngat nyo jo mo-ni me cobo mitigi i lobo acwali kany marac eni? Pien ka aneno kokona kit iwinyo awaco kene tye i kom cik me lobo Uganda kit ma kidoro kwede. Ka an aneno naka jo ma kiwacogi ni kilwongogi ni Uganda National Bureau of Standard, jo ma miyo tet mapat pat tiyo atir i lobo Uganda kany. An aneno kede wa kilo eni ni nongo kitye ka kwalo dano, jami mukene ma kibino nongo tye ki kwir iye ma pe rwatte ki kwo pa dano, ento nongo gin moko ni gin ingiyo. Kombeddi ca ni jami ma dano tiyo kwede, jami ma dano camo, ka kiwacci kitim kikweda kikome, ibinongo ni peko tye iye, dano tye ka camo jami maraco. Ibinongo ni gin ma leb muno waco ni smuggling rwomme tye lamal tutwal ma inongo ni kiwilo jo me Uganda National Bureau of Standard ci giling woko. Pe gipimo rwom pa gin mo-ni ma rwatte ki kero pa dano. Giling woko ena dong ka dano aye oketo kati ki pressure matek yaka dong gin cako kati ni oo wun wudonyo nining ka nga gini ento gingeyo. Gingeyo supply ma tye ka timme i lobo Uganda kany. Makato ne gini dong rac i lobo Acholi. Eh? Jami mukene katu ma balo kwo pa wan macalo Acholi i rwom ma lamal tutwal. Ento pe ibinene ni jo me Uganda Bureau of Standard guketo gino mo onyo ciko mo i kom jo-nu. Ci kela ka wacone ni lutwa, an aneno matut, atamo matut ni target madit tye i lobo Acholi kany. Acholi myero gubed peke. Apokapoka pa kaka tye dit tutwal i lobo Uganda kany. Man ni ki kom lok ada en an awaco eni-ni. Ci lworna tye ni lutela ma ka megwa ma wan wacwalo ka waneno Acholi ni gin aye bene lucan loyo, ka waneno bene ni wel Acholi aye nok ducu loyo, onyo pe rwatte ki kit ma nongo myero obed kwede ci dong kela ka wacone ni peko madit tye ka bino ba. Pi kare mo manok nongo Acholi oto otum woko, Acholi nongo gupokke woko, Acholi nongo dong lucan ada i kom lonyo ma gin tye kwede-ni, ento nongo gin lucan, gin tiyo tic paka ca, gin tiyo tic gwigi i lobogi, ci Acholi nongo dong peke do. Ci macalo an Rwot, aloko kun nongo abedo i te yat, Aloko kun nongo cwinya tye ma cwer twatwal pien gin ma tye ka timme i lobo Acholi ka kubo ki kit ma tela me lobo tye kwede ci miya lworo kun nongo lutino Acholi madongo tye i gamente ca mukene bene pe awinyo dwongi ci kela ka wacone ni tye ginu mo tye kaka mo. Ma jami mukene bene ka Acholi guribbe Acholi oyabo wanggi pien jami mukene dong timme i lobo Acholi kany calo Acholi peke calo bene lutino Acholi madongo dong peke calo Acholi ma gingeyo piny bene dong peke ee pien aneno ka Baganda gukatti ki gubugi waneno ka Bunyoro gukatti ki lokgi waneno ka Banyankole okatti ki lokgi. Kadi ka kikatti i leb me ludito onyo lutela kaka onyo lutela tekwaro, aneno gamente giwinyo dok tiyo kwede tutwal. Ento ka megwa dwon rwodi peke, dwon ludito kaka peke, dwon acholi madongo peke, dwon lutela ma wacwalogi bene ducu peke. Gin mo keken timme i lobo Acholi timme icito bene ka manu ci miya lworo an macalo Rwot kena pe aromo kelo alokaloka i lobo Acholi pien rwodi mukene gitye, ludito gitye, lutela wibye madongo gitye. Jami-ni ducu mito ribo cing, ka pe kiribo cing ci paco to ma mono mono. Ci wel dano neno onongo tye ni pe apiyo apiya gin mukati-ni macalo Acholi romo doto gamente, romo doto gamente i kom gin ma otimme. Ka kicwalo gamente i kot ngo ma onongo otimme? Era wel dano kato ki i nyonyo ka muno ki i cing dano mapat pat. Plan ango? Angagi mubedo ki plan me neko Acholi kulu-ni? Man pe myero kiter calo lok ma konye peke. Man neko Acholi ma kitye ka cako nekogi ki otyengi. Pe apiyo dano, pe atye ka loko lok me wibye, ento ginne gudo wa lutinowa ma kibinywalo. Pien ka dong kidwoko wel loko piny, tyen lokke gonyo ni ngo? Mano neko ma nyutti ka i kit me tekwaro ci onongo an angolo kwor i wi jo ni gucul kwor ma kilwongo ni kwor roro. Pien jo mo gubedo piny ci guketo roro i kom Acholi ni wek wel pa Acholi gubed kit man pi cubo mitigi mo-ni. Man gin ma an atye ka nenone eno ma atamo ni alok matutut ma lukke ki wel ki kit ma ca mukene Yubos gukati kwede. Atamo an pe atye ki lok mapol, an apwoyo matek tutwal.